Yang phare. Ang puila ano, ang aphuru Umakanta Academy o unit kaisa swnamna thangmani, student organization ni. Hinkhe ano aphuru no masa Sagnik Loskor hinwi masa ano call khaio. Call khaimani pore bo ano sa mane sao Biyon no da sini, mane bini mung Biyon da. Hinkhe bo ano sao Biyon no da sini amtwi amtwi problem wngkha. Hinkhe ang saka ang to o jaga kwrwi. Ang aphuru recording ang saiman tongo amtwi. Obo khe ang joto mane call khaikhe no ang recording tonio ta. Hinkhe ang saka ang o jaga kwrwi, ang mane tophuru ang bono swng naigana tam bepar tamo wngkha. Hinkhe omoni pore no borok ang Astabala phuru thang tongo. Mane nogo ang aphuru bono call khailiya. Ang aphuru busy wngwi call khai manliya. Hinkhe ang tongma Astabal twi lai tongmani, borok kwbangma nugwi ang bono bo nukha, hinkhe ba ang mane ani scooty toni simi ang mane thangkha bini loge. Ani helmet khulukha matwr no borok pura attack khai sika. Ar ano nugwi attack khaimani karon khe borok waisa last year Kali Puja o horni K-Mart gana kaisa ang onek age age news o bo haimani aphuru. K-Mart gana no joto milikhe ano aphuru bumani. Hinkhe omotwi ang mane FIR mane khaimani, hinkhe aphuru mutual wng thangkha, SDPO sir bo chwngno miliri mutual khai rikha. Hinkhe tarpore to next time borok teisa aphuru SDPO sir samani chwngno mane tei next time jemon amtwi ta wngthu. Hinkhe to borok teisa ano amtwi khe bukha miya norok nukha na video rok bo, hinkhe ani oro kwbangma audio rok bo tongo borokni je recording khaijak ang. Aswkno hinkhe bono to teibo bono bo bukha miya. Acha, nono khe tamoni bagwi bukha? Ano hwnkha hwnkhe agi mo sana thangkhe agini 2 bosor kwcham kok. Hwnkhe je borok ano rihinnai eko Oyon Deb hinwi bini je bojak je borok bai choli tongo, abo ani dol tongmani. Relationship bo je bai tongwi tongo, abo borok ani dol tongmani cherai phuruni. Hwnkhe ani kwcharo agi contact tongo do, hwnkhe kwcharo number kwmai thangkha. Hwnkhe number kwmai ang bono Instagram o text khaikha ta, text khai number sanmani. Hwnkhe aphuru bo ayang tei bini yang tei ang text khaimani mane ani text nugwi bini yang tei bo text khaikha. Hwnkhe text khai ang bai walaikha, ang kwlaikha. Tokon abo aphuru pai thangkha. Hwnkhe bini dara song acharaini, bini dara song bo ani dol tongmani. Hwnkhe classmate tongmani wansuk phano. Hwnkhe borok bo tongmani tam sanai, borok ano saka ani mungkho se bai se bati ti ta walai. Hwnkhe bati paikha hwnkhe bo bo tam sanai baire poribo bo. Udda uddi chikon bikon kokni bagwi walai tamle manai bo. Paikha hwnkhe uskango wngkho Friday ni dino, Friday. Wngkho Circuit House ni a dukan rok tongma jaga, a jaga watwi bawi hinwi chwng bwthakmani. Hwnkhe aphuru ang bini dara bai malai rw. Ang to a borok tongwi saisi maya, hwnkhe bini dara no ang dol ba obviously ang sanai no bahai tong hinwi bono ang khenche kai swngkha. Ani logi ko ani dol bobo tongmani, bobo nukha. Hwnkhe a chwla mane kok sawi thang paikha. Aboni pore a chwla phaio, a chwla phaiwi ano swngo mane ang siniya, amo siniya ba siniya, ang sodang bo bini mung rok sakha. Hwnkhe aboni pore bo ano aboni a kok tisai bo ano daga chokba khaikha kisa. Miya bo? Abo khe Sukrobar ni din, hwnkhe miya hwnkhe aboni twi kok sana phaimani, mane karon ani dus kwrwi aro. Bo ano a mwtwrok hinwi sao je tam sanai Google Pay tei ang text rok khai po. Sabo no khlai? Mane a bwrwi no. Bo bwrwi, bwrwi ni mung khe tamo? Bwrwi ni mung khe ko Rikari Jamatia. Biyang ni amo? Bo para tang saimya, but bo tam sanai tak no tongo nok bini. Rikhari Jamatia no nok text khai hinwi amo bai bujakha, amtwi da? Atwi bo abo kari o ta kok. Mane o chwla, a chwla a kok kari o ta. Boyfriend ta Rikhari ni. A bunai khe sabo nono je tabo sanai. Tabo bunai ta. A Rikhari ni boyfriend wngkha, amo khe sabo? Abo khe Oyon Deb. Oyon Deb. Mane bo group ti hayo. Jotono gym. Khorok bwswk? Borok bango. Chwng thangwi joto mane gym ang khe just clear khaina muchung man ta ang ya. Nei, abo se kok kuk se sana riliya. Thangwi bo helmet khurok ai ko bo jemon samani. Thangwi chwng bwsa dorok se borok buna start khe rikha. Iko chini yak rok kukha. Tola khiklai pura oi bukha. Ar khe chini borok rok to tongo, bra nukro. Aborok kunu sai se maliya. Sabo bukha kunu saimaya. Aro je video chwng je nukmani, no abo je viral aro nukmani aswk aro chwng bo sai mankha, abono nai no chwng bo. Hwnkhe chwngno omo sabo sabo bukha saimani chwng oro thano hai. Yang tei public bo chwngno onek help khaikha. Hwnkhe public bo kisa help tabuk borok ni bo yang bokhorok masa phati kana. Hwnkhe omo chwng sai se maya. Chwng to bujagwi tongo, jeta chwng video bo tongo. Chwng to bujagwi tongo. Chwng kwnwi se kebo dol mol kebo kwrwi. Chwng kwnwi jodi dol kwbang khe chwng amtwi khe teibo kwbangma borok nukha mo chini borok. Kebo se kwrwi chwng. Bo ang bono nugwi sajwk nugwi se ang thangmani. Omo se tabuk khe borokni masani bokhorok phatikha, tabuk khe allegation chwngno thepai tongo je chwng se bokhorok phati rio. Chwng to kwlaijak mulaijak. Chwng bekreng mukreng ani o pura lodi se maya. Ani mo bo phurijak oro pura. Nok miya nok khoroknwi da? Chwng khoroknwi. Ang bono saichung nugwi se ang obo hino thangmani. Hingke ang khai uansukha kok sawi saichung bo, jodi kok banglai mane bini loge borok tongkhe to ang bo oro, ang bo kaisa, tabuk kaisa post o tongo, hingke ang bo amtwi jaga o kwlaina bo muchungya. Hingke ang bono saichung nukhe ang khai uansukha, o chwla bo jokhon call khaikha, o chwlano ang nukha. Hingke o chwlano jokhon nukha, ang uansukha je ano call khainai ta, je ano call khai hinmani. Hingke ang bono nugwi ang uansukha kok sai painai. Je matro ang mwkhang ani helmet khulukha matro joto attack khaijika. Bo chwla amo nono je ringnai? Sagnik Loskor hinwi. Khorok bwswkni mungwi no case rikha? Oro tabuk mung omo, Sagnik Loskor, Rojot Pal, Somrat Ghosh, o Somrat Ghosh age bo tongo, ano buna phuru. Hingke tei kaisa khai Sumongol Sen, ar teibo tongo, ang oborokni mung maya chwng, jeno sinio, borokni mung. Jeno chwng video, jeno chwng video nukha. Hingke tabuk OC sir bo saka koyekjon, 25 jon rok amtwi rok tongo, borok mung nahaka, mane action nahana hinwi. Hingke miyani je o gotona bwrwini bagwi se kok banglaimani kwlaio. Mo bwrwini bagwi bangma kwlaiya. Hingke abo a borok se je miya chwngno bunai, bo se abo adai khe kario. Hingke tabuk o Rikari Jamatia le saidi mansa pati phano. Sai mano, bini audio, ang bono ang audio record khe ang bono direct swngkha, ang nono kun dino ulta pulta khe sara saka. Mane bo ano asalai amri bo sao do je ang bono ulta pulta text kuno atiya. Ang tamle dorkar bo bono ang ate kok sanani. Ang ar se bo kaisa jodi chwng walana thangkhe bo aswk borok kwbangma. Borok joto gym khai, gym, mane gym khai hydro borok amtwi wngna. Hingke chwng jodi amtwi, chwng jodi ake standing khai bo khai se maya. Chwng aswk borok kwbangma no chwng bike duijon thangwi mane bulai manba. Hingke borok se ake chwng mane ang helmet khuluk dok matro no attack khai sika. Ang waisa age bo amtwi wngkha. Boro jaga amo, boro jaga? Astabol ni thik, ekdom dukan bwskango, dukan bwskango. Koita rok wngkha na time? 8ta. 8 ni simi 8:30 wngna, aboni kwcharo approx. 8ta wngna, 8ta wngna, aphuru ang meeting 8ta.